Ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwadzuka bwanji kulikonse kumene muli nonse amene mumatitsatira pa tsamba lino la YouTube la Dreams Media. Tabweranso ndi nkhani ina. Tifuna tikambirane ndithu nkhani ziwiri zitatu zomwe zikuchitika mdziko la zathu lija la Tanzania. Tiye tingokumbutsanani kuti masiku angapo apitawa kumeneku ndithu kunali zisankho zosankha mtsogoleri wa dziko limeneli, ndipo zisankho zimenezi zikuoneka kuti sizikuyenda bwino, zikuthera mapenati. Kodi zikuchitika zotani mu dziko la anzathu aneba, zikuwayendera motani? Takhalani pompo chifukwa tikhale tikufotokoza tsatanetsatane wa chilichonse chimene chikuchitika mdziko limeneli. Koma tisanayambe kufotokoza zomwe zikuchitika pakadali pano ku Tanzania, tatiye tingobwerera pambuyo pang'ono. Mzaka zingapo zapitazo mdziko la Tanzania linali ndi mtsogoleri amene amadziwika ndi dzina loti Magufuli. Aliyense mu Africa muno angamaombera m'manja ndi ntchito za mkulu amene. Dziko la Tanzania lidayamba kutenga new direction, mzika zidayamba kuombera m'manja kuti khangati pakadali pano tili ndi mtsogoleri amene akuchita zofuna za anthu. So mtsogoleri amene ndithu analamulira dzikoli kwa kanthawi ndithu kwa zaka zingapo, kenako zinapezeka kuti adatisiya. Khala ngati nthawi imene ankamwalira inali nthawi ya COVID-19 imene ndithu idanyamula anthu osiyanasiyana. Koma nthawi imene Magufuli ankalamulira, vice president wa dziko limeneli anali mzimayi, ndipo ngozi itachitika, Magufuli atamwalira, mzimayi amene automatically malingana ndi malamulo a dziko limenelo anasanduka kukhala a president. Ndithu mzimayi ameneyinso naye wachita ndithu ntchito zake zosiyanasiyana zotamandika. Anabweretsa maphunziro aulere mdziko limeneli, ndithu anakonza zinthu ziwiri zitatu kotero kuti anthu ndithu ochulukirapo amaombanso m'manja kuti ya kukhala ngati tilinso ndi mtsogoleri. Koma amanena kuti munthu ndi munthu osamuzolowera amatha kusintha mawanga. Pachitikanso ndithu zinthu zodabwitsa pamene dziko limeneli limalowera ku zisankho zosankha mtsogoleri wa dziko limeneli. Mayi ameneyo anayamba kupanga zinthu zodabwitsa. Funso nkumati zinthu zodabwitsa zake za mtundu wanji? Takhala ndipompo chifukwa tikhale tikugadabula zodabwitsa zimenezi. Koma osayiwala kupanga subscribe, like, comment komanso kupanga share kuti anthu ena osiyanasiyana amene ndithu akumvera komanso kuonera limodzi zimene tikukambirana pano athe ndithu nawonso kutsatira bwino. Kodi chimene amachita mzimayi ameneyu ndi chani? Mzimayi ameneyu pozindikira kuti zisankho zayandikira, adayamba kumanga boma lake, lidayamba kumanga onse a opposition amene amaoneka kuti ali ndi mphamvu kwambiri. Tikunena pano a opposition ambiri anamangidwa, ena anagamulidwa ndi mabwalo kuti sakuyenera kupikisana nawo, ena anathawa mdzikoli chifukwa mayi ameneyu adalowa zirope kuyamba ndithu kunjata anthu amenewa. Komanso kupatula zimenezo, anthu ena zikumveka kuti amaphedwa, amangosowa mosadziwika bwino, kungozindikira yayi Moses ndithu apezeka atafa chapa msewapo, ya galimoto awo ili potere, iwo ali potere. Ndipo anthu popanga speculate amanena kuti ndi mzimayi ameneyu amene wakhala kuchita upo, kumanga, kutha kupha komanso kupangisa kuti anthu ena otsutsa boma akuluakulu athawe. Ndipo nkhani imeneyi kumapitirira kunena kuti mdziko limeneli la Tanzania anthu amene anatsala opikisana nawo pa zisankho zimenezi ndi anthu oti alibe mphamvu ndi komwe. Tikhoza kungopereka chitsanzo ngati kwathu kuno mmene amapikisana kunali zisankho, tinaona ndithu kunali ndithu makandidate ochuluka kwambiri, ena independent, ena ndithu ngoti iya awaso kuti kodi akulimbira mtima pati. Tinaona ndithu a Smart Swira atatuluka poyera kuti atenga chinthuchi, awina bomali, koma timadziwa ndithu kuti ayi zimenezo sizingachitike chifukwa yowa alibe mphamvu ndi komwe. Kotero kuti kumenekonso ku Tanzania a Smart Swira ndi amene anachuluka kumeneko. Anthu ngati Smart Swira ndi amene amapikisana nawo, koma zipani zikuluzikulu ngati mene zilili za UTM, Malawi Congress Party ndi zina zotero za dziko limenelo zonse zinayikidwa m'botolo. So zimenezi zinakwiyitsa mzika za dziko limeneli zina zimene zinayamba kuchita mademo. Uku voti ili mkati. Tikunena pano ndithu ku Tanzania kukuchitika zinthu zodabwitsa kwambiri, chifukwa malo ambiri awonongedwa, kuphatikizapo malo kukhala apolisi. Ya, timaona ndithu zithunzi, anthu akuvala ndithu majenzi komanso mayunifomu apolisi mkatikati mwa ndime ya mademo amenewawa. Koma takutengerani pa tsamba la Malawi News, kamene tinene kuti Malawi 24, pamene pamapangidwa nkhani zosiyanasiyana, ndipo pamenepa alemba ndithu nkhani imeneyi yokhudzana ndi ma demonstrations a dziko limeneli la Tanzania. Musaiwale kuti dziko la Tanzania ndi naneba, zina ndi zina zochitika mdziko limeneli zimatiphinja. Musaiwale kuti kumene kuli doko, mafuta agalimoto amachokera kumeneku, komanso ambiri amene amachita mabizinesi amagalimoto amakatengera ndithu ku doko la ku Tanzania, kotero kuti ngati zimene zikuchitika, one way to another zipanganso affect makamaka kachitidwe ka zinthu ka dziko lathu lino la Malawi, potengera kuti Malawi ndi landlocked country, dziko lomwe linazungulidwa ndi maiko ena, kotero kuti tichite business, tichite malonda komanso tichite zinthu zosiyanasiyana zamayendedwe, zimatengera kuti maiko amene atizungulira zinthu zawo zikuyenda motani. Mwachanguchangu ndi mongosunga kanthawi, tate ndithamangire ndithu pa tsamba limene la Facebook la Malawi 24, ndipo ndiwerenge nkhani imene yalembedwa mchichewa chotchakuka bwino. Pamenepa ndithu pakukamba kuti zinthu sizili bwino mdziko la Tanzania, pomwe anthu akupitirira kuchita zionetsero posakondwa ndi chisankho chomwe chachitika mdzikolo Lachitatu. Anthu akuchita zionetsero pokwiya kuti anthu ena azipani zotsutsa adaletsedwa kupikisana ndi mtsogoleri wa dzikolo a Samia Suluhu Hassan, omwe analibe opikisana nawo. Lero anthu akupitirizabe kuchitabe zionetsero maka m'mizinda ya mdzikolo, komwe kukumveka mphekesera kuti anthu ankhaninkhani aphedwa, ena kuvulazidwa, pomwe katundu akupitirira kuwonongedwa. Wailesi ya Al Jazeera yati a John Kitoka, omwe ndi wa oyankhulira chipani chotsutsa cha Chadema, wauza nyumba zina zofalitsa nkhani kuti anthu oposa 700 ndi omwe aphedwa pa zionetserozi. Zithunzi a intaneti ndi zimene mukuziona pamene papa, nkhani zomvetsa chisoni zomwe zikuchitika mdziko la zathu la Tanzania. Ifeyo tiye tikondwera Malawi ponena kuti tidachititsa zisankho za bata ndi mtendere, ndipo adaluza a Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party adavomereza, komanso omwe adawina sadakondwere mufuna kuononga makamaka mtendere komanso zichitochito za anthu ena amene adaluza pa zisankhozi. Ku Malawi kuno zimangona kuvuta, koma it still stands warm heart of Africa. Kantendere ndithu timazagawana, ngakhale kuti kumavumbuluka boys ina, anyamata ena azikwanje ofuna kusokoneza, kubweretsa ndithu dziko lino chisokonezo, komabe still more kantendere kalipo kuyerekeza ndi mmene zimachitikira m'mayiko amzathu. Funso nkumati, inu kodi nkhani imeneyi mukuyimva motani? Maganizo anu ndi otani? Kuti nanga zimenezi tinkachite nazo motani? Munali ndine mulutswana meuja, mtolankhani opanda pepala, imwe ndimabwera pamudzi pano ndi nkhani migolomigolo, nkhani zosiyanasiyana kuchokera kwathu kuno ku Malawi komanso m'mayiko amzathu. Musaiwalenso kuti kwathu kuno ku Malawi president wasankha nduna, nduna zonse zatuluka ndipo kuyankhulidwa zambiri. Tikhale tikuzukuta nkhani imeneyi posachedwa pano, tangokhala ndipompo pa tsamba lino, chifukwa timafuna kuti inu ndife pano tizitha ndithu kuwunikirana, kupangana highlight, kuti nkhani zina tizitha kuziona at a different angle or position, kuti zinthu zake zizitha kuyenda moteromo. Until that next time, ndingoti makoma nonse amene mumatsatira tsamba lino komanso kuchita chidwi ndi mapulogalamu amene timabweretsa pano, ndingoti makoma nonse, azikomo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.